Hei, siin ongi see PlayStation, mida tehti 50 000 tükki, sellepärast, et PlayStationid müüdi üle maailma 500 miljonit tükki, seega kuidas muidu tähistada seda, et sa müüsid midagi hästi palju ja siis sa tahad tänada inimesi sellega, et sa teed midagi hästi vähe, et kõik need inimesed, kes aitasid sul selle tähise ületada, et kõik need saaksid ikka midagi, et see on ikka väga hea. Igates, kui kedagi huvitab, miks Jonne käes olevad kindad niivõrd suured on ja enne veel, kui te hakkate nüüd kirjutama, et oleks te võinud osta mingid väiksemad kindad, siis tegelikult need on kõige väiksemad kindad, mis müügil olid. Aga jah, teeme selle paha poisi nüüd lahti. Hästi tark otsus oli kogu see konsool sinna sinise sameti sisse mässida sellepärast, et olgem ausad, hullemat tolmu ja näpu jälle magnetit on raske leida. Minu arust oleks võinud terve selle konsooli teha sellise sametise. Miks üldse nagu selliseks läikivaks ja säravaks teha seda? Vaatame, mis siin karpides on. Hoi, näe, pult ja kaamera. See pult on muidugi veel läikivam kui see konsool, mingi vähemalt 3 korda. Ma arvan, nagu kui tehti see rasva vastane pult, siis hoopis see peaks olema see. Olsa kaamera, asi, mida sa näpid kõige vähem, mis võiks olla nagu läikiv. Nope. Aga siin on need kõikide lemmikud raamatud. Hurraa! Ja kõigi lemmik osa iga unboxingu juures. Juhtmed, siin on igasugused juhtmed. Siin on voolujuhe, siin on puldijuhe. Oi, näe, siin on isegi need kõrvaklapid, mida mitte keegi ei kasuta. Õigimine vabandust. Kõrvaklap. Siis on mingi julla ka. See on hea, et saaksid selle panna sinna kappi peale, sellepärast, et seda konsooli sa mitte kunagi kasutada. See on ka eriti hea osa, vaata see, kus saad kile ära võtta. See meenutab veist nagu... Meenutab veist nagu viineri kilet, vaata, kuidas nad vupsasid sellest kuradi kilest välja. Huvitav, kas kuskil müüaks üldse praegu nagu kiletatud viinerid. Selles mõttes, et ma tean, et poes on ka need kuradi karbid, mille sees nad on. Ja täpselt samamoodi on mingid lihapallid ja nagitsed ja siukst värgid. Aga okei, nagu kiletatud viiner, nagu konkreetselt kiletatud viinerid. Ma tahan nagu sellised asju näha. Huvitav, kas kuskil mingi, ma ei tea, Kambias või Abja paluojas. Aga jah, siukid on hästi läikiv ja hästi sile ja ei no ilgelt ilus konsool on ju, aga mina ei tea, see olla nagu siuke mängumasi, mida saaks kasutada ka. Selles mõttes, et kui ma korraks nagu selle nüüd kuskile välja panen, siis 3 minutiga on see mingi kassi ja koera karru täis ja naaber tuleb ja katsub enda õliste käppadega seda ja siis ta on juba kole. Nagu selles mõttes, et ei saa, panen selle karpi tagasi. Aga ei, väga ilus. Selles mõttes on okei. Okay. Ma arvan.